Alum kơkuh bơni abih bang met wa ƀing ƀôn sang khăp ing, tơlơi anai kơmơi kiăng mơđung đĭ hăng tơlơi ruă ruê, hăng tơlơi mơthưr kơ ană ƀôn sang ta, abih bang bruă ta anăm yua hăng tơlơi sung tang, hăng tơlơi pơđĭ kơ tơlơi hơdip tơlơi pơmĭn kơ ta pô ôh. Yua anŭn tơlơi anai met wa, ta ƀuh lu mơnuih ră anai lĕ, abih bang bruă thâo ngă bruă kơ hơdip kơ ñu pô. Laih dơ̆ng ană ƀiă ñu pô ñu kăn thâo lơi mơ̆n. Yua anŭn tơlơi ruă ruê đưm đă ră hlâo dih, ta ruă ruê yua kơ hmâo tơlơi đaŏ anai yơh. Ta pơhil pơneč tơdruă pơkah phung lui pô. Pơ ră anai hiư̆m pă ta hmâo tơlơi đaŏ laih met wa ah, ƀai jai kơ ƀuh anai lĕ pơkah phung yơh lu. Lui tơdruă yơh. Djăp anih. Hơnai yua tơlơi đaŏ anai, đaŏ lŏn čar Việt Nam hơnai. Hlơi djă bruă, hlơi lĕ hmư̆ hing lĕ ngă bruă đĭ čar ƀu kiăng či kiăng kơ ôh. Ƀu kiăng huĭ ôh. Anai dŏ kơ lĕ abih bang tơlơi đaŏ ta krăn mơ̆ hă, met wa. Ta lăng tơdah ƀing ih lăng tơlơi mơ̆ng hră phŭn dơ̆ng. Ih ƀuh. Yuan pia anŭn hră Tây Thiên, Jrai ta lĕ anŭn hră Tơdruh Đăp. Laih dơ̆ng hră Êsai. Laih dơ̆ng hră Mathiơ ta lăng tơlơi wĕ. Ta ƀuh kơ tơlơi anai. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh tum klôm ră anai kơ ană ƀôn sang ta hơnai anŭn tơlơi đaŏ yua kơ arăng git gai. Tơlơi đaŏ lŏn ala ƀu djơ̆ đaŏ kơ Ơi Adai ôh. Hlơi thâo pơkah mơsĕ anŭn. Ƀu djơ̆ riêng kơ tơlơi ƀing pă anih lŏn čar Việt Nam ôh, lu wơ̆t pơ Mi tih hmâo mơsĕ anai mơ̆n. Yua hơget? Ƀu brơi ôh, ƀing mơnuih ƀu pơdah ôh kơ bruă lŏn čar, pơdah sa kơ tơlơi đaŏ yơh. Hlơi lĕ djă bruă đĭ čar anŭn weh đuaĭ yơh, ƀu kiăng či kiăng ôh. Tơlơi đaŏ ñu lĕ soh. Ngă bruă lŏn čar. Anŭn anai ta tơpơmĭn anŭn tăm lĕ. Pơhiăp Ơi Adai ñu pơruh kơ ƀuh anai met wa. Ta ih ƀuh klă thâo pơñen. Ih sa čô pô ƀu dưi mă bruă dua čô khua ôh. Ta ƀuh tui anŭn. Anai yơh. Ka ƀu djơ̆ ôh, ka ƀuh lĕ pơhiăp Ơi Adai ñu ih sa čô mơnuih đaŏ Ơi Adai ih ƀu dưi djă bruă đĭ čar ôh. Ih đaŏ lĕ ih đaŏ, ih khŏm mă bruă đĭ čar, bruă đĭ čar kơ. Pô bruă, pô đaŏ, pô đaŏ kơ mơyang, mơyang kơ, ƀu hmâo lŭk pŏk ôh. Ih tŭ jum abih bang rŏng djuai mơnuih. Yua anŭn, anŭn tơlơi đaŏ anŭn. Anŭn tơdah ta lăng mơ̆ng hră, ih ƀuh mơ̆n. Hră anai. Met wa, anŭn hmâo son tơ̆ng bơngiao laih, tơlah čun mơ̆ng hră pơgop phrâo hăng pơgop đăp. Ta ƀuh, hră Êsai jơlan 25. Jơlan 8. Laih dơ̆ng Êsai mơ̆, jơlan 33, truh jơlan 24, hăng jơlan 35, jơlan 5 truh jơlan 6. Yua dah ih mơ̆ng hră anai lĕ lu ñu pơtă tăm Êsai anai lu mơ̆ng Êsai anai črâo jơlan 32, lơ jơlan 16, 17. Laih dơ̆ng Tây Thiên mơ̆, hră pơgop, hră Tơdruh Đăp. Črăn ñu nao 46, črăn 8, črăn 9. Êsai dơ̆ng. Črăn 65, črăn 17. Ta ƀuh lu kơ tơlơi ñu pơhrăm ta met wa tơdah ih lăng. Ta bruă kơ tơlơi anai, ta đaŏ. Tơlơi đaŏ ta anăm brơi kơ lŏn ala git gai ta ôh. Tơlơi đaŏ ta brơi Ơi Adai git gai ta. Hăng tơlơi ta mă bruă djơ̆ tơlơi phiăn. Anai kâo ƀuh laih hnăm, wơ̆t pơ Việt Nam tih, wơ̆t pơ Mi kâo hmư̆ ƀiă mơ̆n, lĕ pơ Việt Nam ta kâo hmư̆ laih hlơi lĕ mă bruă anăm đaŏ. Kiăng hăng tŭ kual hơjăn ƀu brơi ôh. Lĕ tơlơi đaŏ lŏn ala ñu lĕ ƀu brơi ôh. Hlơi đaŏ kơ ñu brơi kah ñu brơi. Laih dơ̆ng wơ̆t ƀing pôl đaŏ ta ƀuh ƀing ayŏng adơi amĭ ama plơi pla ta nao rai kăn hiăp tơ mơ̆, hiăp huĭ. Yua ƀing djă bruă đĭ čar mơ̆ kơnơ̆ng đaŏ Ơi Adai đôč ñu lĕ. Hiư̆m pă ayŏng adơi tơlơi anai ta hmư̆ anŭn găl mơ̆ hă. Anŭn tơlơi đaŏ Ơi Adai ñu, tơlơi khăp Ơi Adai hăng ană mơnuih ñu phara. Anŭn mơ̆n wa. Anŭn kâo brơi ih ƀuh laih tơlơi video, rup pơtlon anai. Pôl, hră Pôl ñu lĕ. Phương tiện ñu yua Phaolô muốn nói về tình yêu thương của Đức Chúa Trời không thể tan phai. Nếu ví dụ có tình yêu của Chúa dành cho một người nào đó, quý vị có thể nói với người đó rằng không có điều gì làm cho tôi thôi yêu anh, vì tôi yêu anh với tình yêu của Chúa. Tình yêu của Chúa rất bền vững và không hề tan phai. Ih ƀuh yơh. Anŭn ñu lĕ Phaolô mơ̆ lĕ anai, Pôl cũng cho biết tình yêu thương Đức Chúa Trời Vô điều kiện. Tơlơi khăp Ơi Adai yua kơ ñu lĕ vô điều kiện. Ƀu thâo ruah mơnuih kăn thâo ruah hlô mơnơ̆ng lơi. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh abih bang bruă hiư̆m pă. Tơlơi khăp ană mơnuih hiư̆m pă, tơlơi khăp ană mơnuih. Tơlơi khăp ană mơnuih ñu ih ngă kơ kâo, kâo ngă kơ ih, ih khăp kơ kâo, khăp kơ ih mơ̆n. Anŭn tơlơi khăp ană mơnuih. Samơ̆ ră anai ta ƀuh laih kơ anai Ơi Adai ñu lĕ tơlơi đaŏ. Ta khăp abih bang mơnuih. Ta ƀu hmâo kah mơnuih ôh. Hiư̆m ta khăp, djơ̆ mơ̆ khăp ih brơi prăk ñu ih khăp. Djơ̆ mơ̆ ih khăp kơ ñu ih năm krao pơ sang ñu ih khăp. Ƀu hmâo. Tơlơi khăp ih tui hluai tơlơi ih hmâo. Hiư̆m ih hmâo? Tơlơi hiăp čuh lŏm, ăt ta khăp mơ̆n. Tơlơi pơhiăp ru hăng tơlơi bruă mă ăt dŏ khăp mơ̆n. Anai ta ƀuh mơnuih ƀơi lŏn anai pă. Lu ta ƀuh anai lĕ. Ih khăp kâo, khăp ih. Ih pơyơr kâo, kâo pơyơr ih. Ih djru kâo, kâo djru ih. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn tơlơi anai yơh, abih bang bruă ta mă pơkah phung. Ta thâo mơ̆ tơlơi đaŏ kơ ta ƀơi lŏn ala đôč, ƀu thâo krăn ôh, Ơi Adai brơi lĕ ta ñu lĕ. Tơlơi đaŏ, tơlơi khăp ƀu dưi mơkă ôh. Ƀuh yơh. Ơi Adai ñu brơi kơ ta ƀu dưi mơkă ôh. Laih dơ̆ng, kơ bruă kơđi čar kar kaĭ mơ̆n, ană kâo rơgơi laih, čô kâo rơgơi laih ră anai. Mơi hŏk mơak yơh. Dŏ Việt Nam rơgơi mơ̆n, nao pơ Mi rơgơi mơ̆n. Samơ̆ tơlơi rơgơi anai hiư̆m pă. Tui kơ ƀuh mĭt wa. Tơlơi rơgơi anai lĕ, rơgơi ta ngă hlŭn arăng đôč mĭt wa. Dah ta lĕ ta dŏ pơ Mi kâo rơgơi yơh. Ƀu rơgơi lĕ ƀu thâo djru kơ ană ƀôn sang. Ta rơgơi mơ̆n, ta ka rơgơi ôh. Dah ta rơgơi lĕ arăng yap ih sa čô mơnuih thâo djru kơ ƀôn sang lŏn ala ta dêh dêh. Arăng yap rơgơi anŭn. Anai mơnuih ƀôn sang ta lu hmâo tơlơi rơgơi yơh, čô lĕ čô rơgơi, čô lĕ khua, čô lĕ mtao, abih bang čô lĕ thâo, thâo, thâo. Thâo anŭn lĕ yua hơget, yua ta kơƀah tơlơi thâo mĭt wa. Ta rơbat hơdip ƀu djơ̆ jơlan ôh. Ta ƀu kơmpŭ kơdăng ta pô ôh, čô pơđĭ, čô pơđĭ anŭn čim ƀă, jing rơgơi mơ̆ lĕ anŭn, jing ka ƀu rơgơi ôh mĭt wa. Tơdah sa čô mơnuih rơgơi ñu thâo kơmpŭ kơdăng ñu pô. Hơdôm kơ yơh kơ hmâo khua kơ mơ̆ ayŏng adơi ah. Čim brĭm kơ hmâo tơpul kơ mơ̆. Pơ ta hiư̆m pă lĕ, čô lĕ kiăng kŏ, čô lĕ kiăng kŏ, čô lĕ čô rơgơi, čô lĕ rơgơi, anŭn tơlơi anŭn yơh, ƀu tŭ yua kơ ta pô. Dah lĕ ta pơdrŏng, ta pơdrŏng pơ čar arăng mơ̆n, čem arăng mơ̆n. Ta hmâo pơdrŏng ta pô, dah ta rơgơi, ăt ta rơgơi pơ arăng mơ̆n. Ta kăn rơgơi djru kơ ta, kăn rơgơi ta ngă pơ kơ ta lĕ mơ̆n. Ih ƀuh yơh. Hơnai kâo thâo ta rơgơi hơnai, tơ kâo pô, hơnai kâo dŏ ñrăng prăk kâo dŏ mă bruă kâo čem ană ƀiă. Tơ kâo djai hĭ kâo anai hiư̆m pă. Kơ tŭ yua kơ kâo. Anŭn tơlơi hơdip ta lĕ abih bang bruă. Ta hơdip lŏn ala ta mă bruă ta čem ană ƀiă ta. Laih dơ̆ng djru kơ ană plơi pla ƀôn sang ta pô. Laih gum gôp tơlơi pơhiăp, gum gôp tơlơi pơmĭn. Djru, yua anŭn arăng yap ta rơgơi. Tơlơi rơgơi Ơi Adai ƀu djơ̆ brơi ta mluk abih bang ană mơnuih ta rơgơi sel đôč ta đaŏ. Đa rơgơi lĕ anai, đa rơgơi lĕ adih rơgơi. Samơ̆ tơlơi rơgơi anŭn ta rơbat ka ƀu djơ̆ anih ôh, ta pơdơ̆ng pơmŭč dơ̆ng ta lĕ. Đa lĕ ƀlŏr, đa lĕ luar, đa lĕ bruă gih ƀu djơ̆ ôh, lŏn čar hmâo ôh. Ih ƀuh yơh. Đa lĕ ƀu ta ƀu dưi kơ ngă kơ Yuan, ta mơ̆ ngă kơ Yuan, kơ ta ngă kơ Yuan. Mơ̆ng ơi yă amĭ ama đưm đă ră hlâo dih ta ka nao krư̆ Yuan ôh. Ka ƀu hmâo boh hră ană Jrai pê mơ̆ng ta ña Đêga ta. Kĭ hră lĕ nao pơdjai Yuan ka ƀuh ôh. Yuan kĭ hră pơdjai ană ƀôn sang ta hmâo. Ih ƀuh yơh. Samơ̆ ta dŏ lĕ ta rơgơi mơ̆n, pơ rơgơi lĕ pơdjai dơ̆ng pô. Hiư̆m pă lĕ tơlơi rơgơi ayŏng adơi. Đa lĕ ƀuh kâo anai, mơi dŏ pơ Mi, mơi rơgơi mơi anai. Ană ƀiă kâo hrăm bác sĩ, đa đại học, đa tơlơi anai, tơlơi adih. Ta rơgơi pơ arăng đôč mĭt wa. Ƀu djơ̆ ka rơgơi ôh. Rơgơi lĕ thâo ta gum dăp mă bruă, ta mă bruă kơ djru kơ ƀôn sang ta. Anŭn ta yap rơgơi. Việt Nam kar kaĭ mơ̆n kâo rơgơi, ană ƀiă kâo dŏ bác sĩ mơ̆n, dŏ mă bruă sang hiam, sum yâo ao jak yơh. Pơ sum yâo ao jak mơ̆n lŏn ih abih mă ih djel. Hiư̆m pă lĕ. Ană ñu, ih ană ñu kơnơ̆ng hơčô ih yơh tơlơi tian, tơlơi tian ih. Ană ñu čô ih dơ̆ng gih dih, ană anai ƀiă hmâo mơ̆n lŏn ngă. Hơnai nao mă bruă ta tal, đa čar dih, đa čar anai, đa djai čar dih, đa djai čar anai, ƀuh yơh. Hiư̆m pă lĕ tơlơi rơgơi anai ayŏng adơi. Anŭn ta khŏm mưn abih bang bruă. Ta tui duah hăng tơlơi gum gôp. Yua anŭn kâo lĕ anai dơ̆ng. Ñu iâu anŭn, tơlơi đaŏ, ñu iâu Ơi Adai ƀu hmâo kơnăl ôh. Laih dơ̆ng ñu lĕ tơlơi đaŏ ană mơnuih ƀơi lŏn, ih ƀuh. Yua anŭn tình yêu của con người dễ tan phai vì đây là một tình yêu có điều kiện. Sa čô jing hmâo điều kiện, tơlơi đaŏ anŭn jing hmâo tơlơi khăp yua hăng điều kiện đôč. Xét theo phương diện con người, tình yêu của chúng ta thường xuất phát từ một động cơ nhất định. Chúng ta yêu một người nào đó dựa vào những gì người đó làm cho chúng ta. Ih ƀuh yơh. Nếu anh làm cho tôi việc này, việc kia thì tôi sẽ yêu anh. Đây là tình yêu thông thường của con người. Ih ƀuh yơh. Ih ngă brơi kâo, kâo ngă brơi ih, dah ih ƀu ngă brơi kâo, ƀu ngă brơi ih ôh. Pơ tơlơi đaŏ Ơi Adai, Ơi Adai tơ anŭn mơ̆, Ơi Adai hmâo. Ñu iâu tơlơi đaŏ vô điều kiện, tơlơi khăp, tình yêu thương vô điều kiện, ƀu hmâo tơhnal, ƀu hmâo kơtrĕč ôh. Ñu khăp abih bang. Ƀơi lŏn anai. Kyâo pơtâo anai dih arăng ruăč khăp abih bang mơnuih. Wơ̆t arăng ruăč, ñu khăp abih. Ta hmâo ôh. Dŏ ta yua kah ta mă, dŏ ta ƀu yua ta ƀu mă, samơ̆ abih bang bruă tơlơi đaŏ lĕ. Ta hmâo tơ anŭn. Hơnai kâo hmư̆ hơnai lu pơ anih lŏn čar Việt Nam tŭ ngă anai sang jơnum pơđĭ anai hŏk mơak yơh mơi ngă sang jơnum. Pơ ih ngă sang jơnum mơ̆ 100 boh, 200 boh tơ mơ̆. Pơ ih lŏn ih abih mă ih djel. Ih mă bruă pơ hrơi juh kơt ih pơyơr. Sơi ih huă čăm ƀơ̆ng tơ hmâo. Ih ƀuh yơh. Ih hmâo lŏn mơ̆ wă, ih thâo ngă sang jơnum wă. Ih thâo wai lăng ih pô, ih mă bruă, ih hmâo lŏn ih pô, sang anŏ ih pô, ih mă bruă anŭn. Ih nao ƀơi sang jơnum Ơi Adai, ih pơyơr Ơi Adai, ih hmâo prăk ih mơ̆n. Hơ yơh. Anŭn lu mơnuih ta nao tơlơi đaŏ yơh hlâo, nao tơlơi đaŏ hlâo, lŏn ta tơdơi, lŏn ta ƀu dưi khai ôh bruă đĭ čar. Ta khai đĭ čar arăng hil tan ta, ta nao tơlơi đaŏ. Tơlơi đaŏ anŭn ta mơ̆ ngă hlâo. Tơlơi đaŏ ƀu djơ̆ ră ih nao tơlơi đaŏ djơ̆ yơh, hiư̆m pă ta nao tơlơi đaŏ. Brơi ta thâo klă anai mĕt wa. Ta nao tơlơi đaŏ anai ñu kiăng ta hmâo tơlơi khăp. Anŭn yua tơlơi đaŏ. Ƀu djơ̆ ôh tơlơi đaŏ lĕ nao lĕ biă anai ngă sang jơnum. Ñu tuh pơ anih lŏn čar Việt Nam, Yuan ñu hŏk tam yơh. Yuan brơi nao prăk, brơi prăk nao ngă sang jơnum djăp anih, djăp huyện, djăp tỉnh tam djă ngă sang jơnum. Ha boh plơi, dua boh, klâo boh sang jơnum hmâo mơ̆. Pơ lŏn ih abih, lŏn hma ih djel, kyâo pơtâo ih abih. Ană biă ih krô krañ tơ hmâo sơi huă ñăm ƀơ̆ng hiư̆m pă, tơlơi sang jơnum anŭn hiư̆m pă, ih kơjăp mơ̆ jơnum kơnh. Tơpul ta lĕ anŭn, kiăng nao ngă hma, kiăng ngă bruă kơ gĕt gĕt anŭn, ƀu kiăng ƀơ̆ng huă ôh. Kơ anai hmâo anăm ih či rŏk kơnh. Yua dah ană mơnuih ta hơdip ƀơi lŏn. Anŭn kâo brơi kâo lĕ ih ta lăng mơ̆ng blung mơ̆ng kơ ta lăng hră. Hră Mathiơ ta ƀuh mơ̆. Hră Êsai ta ƀuh mơ̆. Hră Phŭn Dŏng ih ƀuh lu mơta hăng tơlơi lŏn ala mơ̆. Yua dah mơnuih ta lĕ dua kơtrĕč. Ta hơdip ƀơi lŏn ala anai, drah asar dah. Ta hơdip ƀơi lŏn ih hmâo tui. Tơdah ih ƀu hmâo lŏn ih ƀu thâo hơdip ôh. Pơ gah bơngăt ih hmâo Ơi Adai. Yơh, Ơi Adai sŏ jua ih, Ơi Adai wai lăng bơngăt ih. Ñu hmâo dua kơtrĕč mơnuih ta. Yua anŭn tơlơi đaŏ lĕ abih bang bruă ta khŏm thâo pơñen mĕt wa. Tơdah ƀu hmâo ôh lŏn, ih kăn dưi hơdip. Tơdah ƀu hmâo ih ƀu kơnang Ơi Adai, ih kăn dưi či ngă. Mrô sa ih kơnang Ơi Adai, ih hmâo tơlơi khăp, hmâo gŏp ih ta. Ƀu năm wơr ôh kơ tơlơi Ơi Adai. Mrô sa số một ih nao Ơi Adai. Mrô dua gơ̆t, mrô dua lĕ. Ih hăng pơdah kơ bruă lŏn čar ih pô. Djăp čar ñu khŏm hmâo bruă kơtrĕč phara phara tơlơi đaŏ. Anai hmâo ƀuh ayŏng adơi tơlơi đaŏ Đêga lui hĭ huĭ yơh ƀu kiăng Đêga dah. Đa lĕ ôh Phrô ƀu dưi Phrô dah hil lah. Lui hĭ Phrô. Pơ đa anai lĕ ngă anŭn tơlơi đaŏ anŭn krŭ anai lĕ ôh ƀu dưi ôh. Tơlơi đaŏ lĕ ƀu djơ̆ tơlơi đaŏ lĕ đaŏ tơlơi krŭ tơlơi krŭ. Bruă ta yua dah mơnuih ta thâo ƀơ̆ng huă mĕt wa. Thâo hơdip ƀơi lŏn ala anai. Khă dah ih ngă sang jơnum kơ adih 2 tỷ, 3 tỷ, 5 tỷ tŭ ih biă kơ anai lŏn čar Việt Nam adih ih ƀuh mơ̆. Tui ayŏng adơi plơi pla ta kơ ru djơ̆ ruai kơ lĕ, mĕt wa ayŏng adơi ta tơlơi ngă bruă anŭn ôh, tui mĕt ayŏng nŏng kơ đa. Dŏ pơ Mi hlâo rơnŭk đưm adih. Kơnư̆ anai tuh prăk mơ̆ ngă sang jơnum ƀơi Kampuchia yơh, ih ƀuh mơ̆. Ih ƀuh mơ̆ hă anai ƀuh mơ̆ Tây Nguyên ană čơrơpê arăng tơjuă anŭn arăng ta anai jơnum pơ anŭn. Ƀu ƀuh lah. Anŭn ta pơmĭn pơñen kơ lĕ abih bang bruă. Djơ̆ mơ̆ ană huă mă trơi. Pơ ta ôh krao pơ lŏn čar tơpơngư tơdih anŭn ƀơi anai tuh ƀơi Kampuchia. Yua anŭn tơlơi anai ta Yuan pia kơnơ̆ng đăt kơ hơi dơ̆ng mĕt wa, yang ƀôn sang. Tăp năng kâo hiăp ta kâo thâo, ƀing gih hil. Samơ̆ mơi mơ̆ huĭ abih bang ta ih hil, ih hlâo ih hil pơmĭn kơ mĕ abih bang bruă tơlơi mơi hiăp bruă rui anai. Mơi pơhiăp anŭn ƀu djơ̆ kiăng kah pô dih kah pô anai abih bang bruă mơi kiăng sa hăng tơlơi jơlan. Tơlơi đaŏ khŏm thâo krăn tơlơi đaŏ. Lŏn čar khŏm thâo krăn lŏn čar. Mrô sa Ơi Adai ñu kiăng ta yua tơlơi đaŏ anŭn ta mơ̆ hlâo gơ̆t. Ta nao tơlơi đaŏ gơ̆t abih bang bruă ta kơnang kơ Ơi Adai. Mrô sa yua lĕ Ơi Adai. Mrô dua ta hmâo tơlơi khăp. Ñu tơlơi khăp. Djơ̆ mă khăp kah phung dih kah mơ̆n. Ta khăp sang anŏ ta anai, khăp lŏn čar ta pô anai. Mi lĕ ñu khăp kơ hơdră ñu mơdê mơ̆, phara phara. Tui ta pơl mă ƀĕ sơdeng ta anai mĕt wa. Ñu tlông pơr mơ̆ samơ̆ bruă đeng đŭt ñu yua bruă ñu mơ̆. Đeng črâo ñu yua bruă ñu, đeng črâo abih bang bruă. Tui anŭn yơh Ơi Adai pơjing ană mơnuih. Hmâo ôh ñu phara, tui ñu tui ta lŏn čar tơjuă anai, ih khŏm pơdah kơ bruă arăng tơjuă yơh. Kiăng hmâo, đa lĕ kâo kiăng ngă, anŭn ngă sang jơnum ih hlâo ta hmâo tơlơi tui pap ñe mĕt wa. Mĕ ih ngă sang jơnum hlâo ih kăn hmâo tơlơi tui lĕ mơ̆. Yua hơget lŏn ih abih laih. Ih hmâo lŏn kah ih thâo pơdŏ sang jơnum. Ih ƀu hmâo lŏn či ƀu ih pơdŏ sang jơnum. Ih pơdŏ mă ia, ia Yuan mơ̆n ih, ƀu yơh. Pơdŏ mă čư̆, čư̆ Yuan mơ̆n. Či ƀu ih nao pơdŏ. Yuan mĕt wa. Anŭn hlơi mông anai hlâo abih mông laih, kâo pap ñe abih bang ayŏng adơi mĕt wa, ayŏng adơi. Kâo hơ̆k mơak ƀing ih krăp lăng, kơ̆t kâo hiăp kâo pơtŭm nŭm ôh, ƀing ih bình luận pơyŭ laih, tơña kơ lĕ kơ mơi, mơi hmâo mơnit mông mơi lĕ kơ lĕ, hăng tơlơi gêh gal. Bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi.